les vastes terres du royaume de Cylindor, autrefois prospères et unies, se voient peu à peu grignotées par des forces extérieures et des conflits internes. Le roi Théodoric, vieillissant, peine à maintenir l'ordre alors que des factions ennemies surgissent de toutes parts, désireuses de s'approprier une part de la gloire et des richesses de Cylindor. Les batailles s'enchaînent, épuisant le trésor royal et affaiblissant les défenses du royaume. Les fermiers, autrefois prospères, voient leurs récoltes réquisitionnées pour nourrir l'effort de guerre, laissant les villages affamés. Des alliances se forment et se défont au gré des trahisons et des promesses non tenues. L'unité du royaume est mise à mal par des seigneurs ambitieux prêts à tout pour accroître leur pouvoir. La princesse Elara, fille unique du roi, observe avec désespoir la déchéance de son pays et cherche une solution pour restaurer la paix. Elle décide de partir en quête d'une mystérieuse relique, supposée apporter prospérité et force au royaume. Cependant, sa mission est semée d'embûches, elle doit naviguer entre les intrigues de cour, les embuscades des ennemis, et les dangers des terres désolées. Partout où elle passe, la princesse voit les ravages de la guerre et les souffrances de son peuple. Mais sa détermination à sauver Cylindor reste intacte. Sa quête l'amène à rencontrer des personnages improbables, un ancien général déchu, un jeune fermier en quête de vengeance, et même une sorcière autrefois bannie du royaume. Ensemble, ils découvrent que la véritable force de Cylindor réside dans son peuple et sa capacité à s'unir face à l'adversité. Finalement, après maintes péripéties, Elara parvient à trouver la relique. De retour au palais, elle inspire une rébellion pacifique et réussit à rallier les factions ennemies sous une même bannière. Le royaume, sur le point de s'effondrer, renaît de ses cendres grâce au courage et à la persévérance de la princesse. Désormais, Cylindor se tient prêt à affronter les défis futurs, fortifié par l'unité retrouvée et les leçons du passé.